kan lawmhmi dah a rak chuak khomi nulepa bochanmi kan pale hna dihlak cungah Chin Community of Indiana min in kan lawm kha chim chim hmasa ko. Tuzing kan ceih dingmi hi a biapi ngai. Kan khua zeidah a cang timi kan theih caah kam ka chim ti lo i kan meeting tawi khawhnak in tuzing ah biafunnak pali tuah kan duh. Cu kong cu kan meeting thawknak ah thlacamnak kan hausa lai i ka hin Reverend Tower nih Dr. Tower nih kan meeting thawknak thla kan campiak ta lai. Cu khawh cun tuzing i meeting kan aunak a ruang kan agenda chimnak kan nei lai. Cu chungah a tawi khawhnak in cu kong ah chimnak te zong kai kan te lai i cu hnu ah biakhiahnak kan tuah te lai. Kan caan hi pakua le cheu in pahra pahra cheu pin kan lonh lai lo. Pakhatnak sau lai lo timi chim kan duh hna. Kan meeting a dih hlan ah aung kan chuah tak ti zong kan lawm duh hna. Biakhiahnak kan tuah lai caah science zong kan tuah. Tuchun i biakhiahnak kan tuah dingmi hi Chin Community Media nak the whole community zulh ding ah kan tuah lai timi zong kan ruahmi si caah hi vialte chuak kho cung kan lawm. Reverend Dr. Tower ka kan sawm. Kan ce khuakhanmi hi Bawipa Chin miphun vialte caah kan zulh khawhnak hnga kanmah pumpak tu si loin hi ka ram an neihmi phung kan zulh khawhnak hnga hruaitu hna thinlung ah rian ṭuan ciami cu kan lawm. A rami cu kan lawm. Cun nifa kan nunnak ah nang a lawmhtertu le cozah lawmhtertu le innpa thlang a lawmhtertu kan si khawh nakhnga nunzia kan them khawh nakhnga tuchun kan program vialte Laiholh a thei lomi kan um sual maw zaangfahnak tein pakhat pahnih te min sikai hin kan Billy Lungte ka hin Ngin Zapung khi ka hin Van Rosa ka hin Pulan Hnun Hnuna ka hin Eric Titlung Viksa Thahei Pu En Mang Lian Moses Lian Peter Biak Linsa kei Van Ceu ka si ka hin Peter Thawng Hung Van Tin Lian Van Tin Lian Hi vial hi kan si a baumi hi Pu Ceu Hnin, Pu Cung Bik a baumi an um. Cu ti lo cu kan tling ngai, tampi ka lawm. Zaangfahnak tein Board of Director Gap Lane, hika hin John a si, hika hin Southside Business Line ah kan hotu pakhat si, Pi Ngun Cer Bual Peng, Pu Elisa Van He, Pu San Hlei Thang, Pu Biak Cung. Kai na ra lomi an tam ngai. Board hi thei nga hrawng cun si nain ani hi upa deuh si caah a ra kho lomi an um. A tel lo a ra kho lomi ah hin Pu Za Peng Sakhong hiti bantuk kan pale tampi an tel. Thank you. Sia cun Tusin kan meeting auhmi kong he tawi tein fianternak kan tuah ka duh. Lunglawmhnak chim cang caah a ra khomi nan dihlak cung kan nuam ti kha van chim ta ka duh. Meeting kan auhnak a ruang hi No More Chin timi ca an tarmi kan hmuh. Nan hmuh cio. Cucu vawlei cung pumpi ah thang i hika local media TV channel zong nih an tar tikah vawlei cung lawng Indianapolis mi vialte nih an kan theih. Kan sining kha a ṭhalo ngai kan theih. Cu hlan cu kan sining hi tampi um nain media nih kan an kan cover lo tikah cuti ngai ngai mi nih kan thei lo. Atu cu Indianapolis Indiana si pumpi nih an kan theih cang ti kha kan theih hau. Cu an kan theih ning cu zei a si? A ṭhalo lei kan theih. A poi ngai. Khrihfabu in siseh, innpa in siseh, atu kan sining kan zoh ṭhan i kan remh lo ahcun a rauh hlan ah kan committee kan chuah lai ti kan ruah hau. Cucu ṭihnung ngai mi si. Hi nakin voikhat media nih kan cover cangmi hi a rawk cangmi hi a thu cangmi thi cu thu awk ṭha ti lo. Hi nakin a zual khomi thil a phan kho. Cucaah kanmah committee lei atu i caan tarmi kha khatai kam ah phan tuk ding le ṭih tuk ding cu si lo. Atu ah nan rak phak hlan ah sub sub major pa le hika sub side chief army police pa kan auh hna. Police chief na kan chimmi cu hi sa nih tarmi ah hin police nih kan um sawsawh lo. Investigation kan tuah, fingerprint zong kan tuah, kan zuam i a tuahtu hi theih kan zuam ko ti. Herh si cun a hmuh man hun piak dingin sual si ahcun kan zuam ko kan ti. An hmu le hmu lo ti phun dang. Pakhat ka chim duhmi cu hi kong ah a thinphang mi a lau no misual nih kan ka hi kan huat tuk cang i tiah va ṭih tuk le mah le mah i thi phei tuk nak kan hman ding si lo ti ka chim duhmi si. Palik nih herh ning ṭuan ko kan lak piak anmah nih kan bawmh ve ko. Ṭhatnak in rian kan ṭuan ṭi lai ti kha tuzing zong an ra i an kan mi si. Cu kong te cun palik nih zeihmanh tuah lo kan ignore. lei kan rel lo ti ruat lo in palik nih hi kong hi an hlathlai ko timi te kha thei u duh. An chim ve mi cu kanmah lei zong rem a hau timi kha an kan chim ve mi um. Nizan ti ni ah former IMPD chief police pa Chris timi pa kha civil Indiana Civil Right Civil Commission lei ah director si cang. Cu pa cu a hmun bak ah kal le hmanthlak zong a tar. Cu pa nih a timi cu a kan bawmtu an um, a kan huatu an um ve ti. An huatu hna nih an chimmi tiah a chimmi cungah an kan huatnak a ruang a chimmi ca bak ah a tar mi ah internet an tialmi zeidah si tiah cun inn ah house party tiah a ca an tial mi mu. Inn ah house party a tam tuk. House party a tam zeidah an tuah, an thawng thang an ri. Motor hi khat peng in a park i fire pawl an rat tik i ti pam i inn kak sual zong peinak an kham dih, lam an park dih, hram cung te an park tawn. Cucu fak ngai in atu i former chief police pa a tial mi pakhatnak ah le an timi cu atu i chim cemmi cu inn ah party duh tawk in an tuahmi ka si tikah cucu nih a langhtermi kan fianmi cu inn ah Khrihfabu kip nih sang pumhnak kan tuah. Khrihfabu kan um kan nain khua cio nih kan tawk lo i khua cio nih inn kip ah pumhnak kan tuah. Ngaihchiatnak kan ton tikah ṭhutpinak kan tuah. Inn ah minung tong a si tlum lo kan tuah. Inn kan caw. Inn kan cawk tikah minung kan sawm ko cu kan sawm i khat ti lang inn ah raw inn ah kan tuah, party kan tuah. Indianapolis ah Khrihfabu 40 deng kan um. Minung thong hra lo kan um. Cu vialte nih cu bantuk event kan tuah tikah kan sang ah hin kha bantuk i hmun kip ah a a chuakmi hi rel cawk lo si. Nan mitthlam cu tak awk si. Cu nih cun hika sang ah kan image a hawk cemtu pakhat, kan neighbor he theihthiam lonak a chuahtertu pakhat cem cu inn i pumhnak kan tuahmi, nau thlacamnak maw, inn luhnak maw, ṭhutpinak kan tuahmi mithi te hna kan neih tikah a zarzar in kan ṭhutpi mi kha vialte nih khan a hram tong a rak tawk tikah kan innpa nih a sau tuk cang an rak cem ti lo hi pakhatnak kan ruahnak pakhat si. Thil dang a fa deuhmi an timi hna cun an thil hmawm tuk ti hna kan thingkung hau pahnihnak thingkung hau kan inn a cawmi nih thingkung nan hau cawh ti kha si ko. Cucu an huat taktak. Cucaah cun atu i thingkung hau ding hna zan ihnak ni he bazar kal hei bantuk khon lo le puan man an rimchia tuk te hna kha mai lo cu tam. Sinain tuchun ni ah immediate in kan community nih action kan lak lo ahcun a ṭha ti lo ti kan ruah mi cu inn ah apartment ah pumhnak thlacamnak hi vialte hi kan phi lo si ahcun hi nak in kan zul lai timi kha Chin community nih kan hmuh. Cucaah cun tuchun ah a rami Khrihfabu kip, khua kip upa hna kan sawm hna i hi kong kan ceihmi si. Chin Community of Indiana lawng nih hi hin decision ci awk ṭha lo kan ti caah tuzan ah tuchun a rami hna kan pale hna minung kan tampi caah tampi chim awk kan nei lai lo. Kan nih Chin Community action lak kan timi um. Cucu a fawinak in pakhatnak Khrihfabu nan si maw, khua nan si maw, tlang nan si maw, inn pumh kan phih. Cucu tuzing ah than nan duh hna. Inn ah pakhat um um kho um kho ti lo. Nan duh le biakinn ah um. Inn ah an um tuah ti lo ding pakhatnak. Inn nan cawk tikah inn luhnak tiin rawl hrawm tuah in minung khat tin tuah kan phih. Cucu kan an tuah lo ding ti kha pahnihnak. Ngaihchiatnak kan ton tikah kan duh lo. Asinain hika kan ton tikah a zarhzarh in zarhkhat cung ruak ṭhutpi i inn ah ṭhutpi peng cucu um hlah seh. Ngaihchiatnak kan tong si cu Chin Central kan nei. Ka hi kan open peng cang lai. Ngaihchiatnak a tongmi zeibu zeibu ti lo. Nikhat ni zarhpi ni tiang lawng Chin Central kan phi lai i kan herhnak ca lawng kan hman cang. Ṭhutpinak siseh Chin community kan on. Inn ah ṭhutpinak um hna seh. Biakinn a neimi nih biakinn ah ṭhutpi u. Tahchunhnak CBC biakinn an ṭhutpi. Hlan ah inn an tuah. Ka han CC zong an tuah dih. Biakinn neimi an tuah dih cang. Khuami Khrihfabu nih nan tuah pinah khuami nih nan ṭhutpi rih hoi. Khat hrim zong nan kan phih piak hau. Inn ah ṭhutpinak um ti hlah seh ti kha pathumnak. Atu i ka chimmi te kha Party, birthday party te zong kha a si khawh chung kha bantuk te zong kha inn ah big gathering an ti lai cun pumhnak a si ah maw, inn lu thlacamnak a si ah maw, ṭhutpinak a si maw, hi vialte hi a Khrihfabu hrimhrim nih nan kan ngolpiak lai ti kha kan i bawm hna. Tu ah cucu than kan duh hna i kan sawm mi hna cu nizan ah example kanmah CBC Khrihfabu nih sanghlei kan ṭhen. Sanghlei kan ṭhen i pumhnak kan tuah tikah nizan ah EC ka chuahpi hna. Kan EC pa upa cu kai lawm. Ka chimh hna tikah kan Khrihfabu caah a ṭhatnak lawng si loin community ca ṭha nih cun zakhat zakhat kan pom kan phiat lai tiah an ka chim. Ka lawm taktak CBC cungah. Ka ti lomi cu Khrihfabu nganpi nih kan tuah tikah khuami nih mi Khrihfabu zong an tuah ko kan ngol lo ti si. Khua ai ai khua nih an cawn ve cang. Cucu biaknak kha thlarau an khamh si lo, phundang ruat loin Khrihfabu te ai pum dihmi member nan si dih ko. Khua then, pangtlang then na pum kha a herh an ruat lo. Na na pum si le biakinn a pum ko. Inn hrimhrim ah pum lo in timi hi tuchun ni ah biakhiah ti kan duhmi hna si. Le a dik ko siah meeting sau zat pani sa kum a duhmi an um lai, thil dang ah tuah an duhmi um lai caah hi kong atu i ka van chimmi phun li Inn ah sang siah, khua siah, Khrihfabu siah, tlang siah i pumhnak pakhat hmanh tuah ti lo ding timi pakhat ta. Mithi ṭhutpi tikah inn ah ṭhutpinak maw, hika thimi siah khua lei thimi ṭhutpi zong inn ah tuah lo ding. Chin Center maw, biakinn a neimi pawl hlan ding tuah zongah. Inn cawk tikah inn luhnak thlacamnak big party kan tuah piak lo ding, kan tuah hrim ding. Khua Christmas makhai ka tel dih mu. Khua Christmas hi ah kha bantuk pengtlang in meeting tuah i kha bantuk inn hrimhrim ah a peng a tlang khua meeting zong a bupi inn ah meeting tuah kha vialte kha tuchun ni ah hi kan tuahmi kha list kan van tuah lai. Hi Chin committee kan tuah lai, tuah state kan rak chuah te lai. Hi vialte hi tuchun a rami hna nih nan kan hna tak hrim lai ti kha kan veimi hna si. Hi saupi kan ceih kho lai lo caah asinain hi kong ah Chim rim ve ko ka duhmi nan ti si ahcun biachimnak upa minute pakhat ti te lawng ka pek hna, saupi chim khawh lai lo i hi kong ah chim duhmi kan pa le zong tampi um caah chimnak caan pek ko lai. Kan rel thau chim ding caah kun thil khawh lai lak nak pen. Ni hi lawm ngaingai. February thla ni riat 2015 ah a kan chim cang. February thla ni riat kum than kum hlei nga ma vialte ko lo ding tiah kan chim cang mi si. Committee nih an kan doh caah an theih te ko lai tiah upet kan tuah. Sihmanhsehlaw atu hi kan zual chin lengmang caah kan tuh bantuk tein kan nuntak ko i cucaah chim sak duhmi cu Christmas zan ah zong kha fana tein kan phi cangmi ko. A va siam. Tuah lo taktak kha kan nunnak in kan rocar deuh hnga maw? Cun kan nunphung zong siseh, kan i hnemhnak zong siseh, cun biakinn i ṭhutpinak timi hi biakinn a ngeimi caah cun aa remrel deuh. I biakinn a ngei lomi caah hin tlawmpal ti kan har deuh hnga maw? Cucaah cun a tihin si sila ṭha deuh hnga maw ti ka ruahmi cu pumhnak paohpaoh hi i phitsiah pakhatnak ah, cun a pahnihnak ah ṭhutpinak. Cun birthday party ti bantuk, cun inn inn thar cam ti bantuk pawl kha a minung in silole a motor le a minung in tat hmanh usih law bia party pakhat kan tuah tikah motor a tam bik pahra cung ti bantukin pahra cung lawngah nan nan i sawm kho lo. Silole minung party pakhat kan tuah tikah minung a tam bik minung 30 le nan tel kho lo timi bantuk tu khi kan khiahpiak chung law. Si lo nak ṭhutpi belte hi kei i ka ruahmi tu ahcun i ṭhutpi lo biakinn ah ti theng kha thingkung in kan i khamh tuk si lem loin thi lo kan ton tikah zan hnih Khrihfabu ka cungah zan hnih te tu i ṭhutpi u zan thum hi ti bantuk i ṭhutpi siseh zan fachiar te ṭhutpi hi ti bantuk tu kha a khi a ret deuh a ve deuh khin hi tu a pi hi ti bantuk lo ah khin ni nih vote kan lak mi zong nih Khrihfabu hi effect a tuah kho ngai ti kha ka ruat lem lo. A duhmi an um lai, a duh lomi an um lai caah. Cun Laimi kan si, Khrihfa kan si i pastor nih biatak te kan chim cu inn nan cawk tikah nan cawk zan hrimhrim ah thlacamnak kan tuah kan au ti kan timi thlacamnak inn thlacamnak tuah hlah u ti bantuk a si ah khin cun ma cu ai dawh ngang ngai hnga maw ti bantuk te kha. A chim duhmi cu nan chimmi hi educating siseh kan miphun caah hi nan chim hi church community nih individual charge ah information pe u. Hihi Chin kan duh kan ruah piak u ti tiang kha sun kan tuah u. Individual charge nih service kong a ceih. Chin cabinet a ceih ko. Individual charge nih bylaw kan constitution kan nei. Mah kha tiang kha Chin cabinet kan kan tial piak ti ka duh. Hi tuah hlah kha tuah hlah tinak nawl Chin cabinet nih a neih awk si. Kan community ca a ṭha lo ti kan ruahmi kha zapi kan kan ceihmi si. Kan ti ko zongah zul lomi lo men ko lai. Asinain community zapi huap kan tuah ko timi zapi in kan tuah i a zul lomi kan si vialte cun cucu kanmah nawl si ko lai tiah. Zapi huap kan si caah khua lei zong khua bawi kan um i khua nih an tlangtlak si ahcun cucu an zul ve tawn. Chin community cu kan khua kan zapi huap ṭhatnak i kan ruah caah kan auhmi si i chan i mi nih kan deih ding si lo timi kha aman ko lai. Asinain as the whole kan caah ṭha lai ti kan ruahmi cu cucu kan cei lai a zul zul tu kan hmang si. Cucu cu bantuk ruangah cu kan community cu build up timi cu zapi nih kan build up lawngah kan community kan ṭhatter khawh. Hei chim ko cun naite Sherman kum kum hmasa inn bom puah lio ah khan Laimi nih donation kan tuahmi kha thong 30 leng si. Maka big donation a ngan taktak mi big amount si ve. Cun kanmah Khrihfabu Chan Mission Department lawnglawng nih naite ah khan homeless pawl, Mirang homeless pawl rawl kan pek ve hna zarh khat chung. Rawl an thong leng kan dih, kan minung kan lo ah kha cun ni khat ah minung pahra lengmang kan kal zarh khat chung. I kha bantuk contribution kan thil ṭha tampi kan tuahmi kha um ve ko. I GI president vai zong nih khan Fraser zong nih khan trust ṭha tak lunglawmhnak nanmah bantuk community refugee nih khi bantuk thil ṭha nan tuahmi hi kan lawm tuk tiah khan ram ca ah kan kuat mi kha chim kan duh. I kha kan ṭhatlonak tampi ve. Mah kha pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak ah a peng pai a van chimmi te kha van dirpi ka duhmi cu atu ah kan piak na hi gathering, big gathering le prayer meeting bang kha pin lei ah khan piakna chuah kan parking kan si ko. I an kan remlonak cu mi parking ah kan phi hna, motor tam tuk kan park kha kha si. Guideline, community guideline tin kan rak nei ko. Mi pawl muahmuah hi Chin community CCI nih a rak tuah cia zomi si. Hi pumh tikah cun mithi thlah tikah motor paziat um ding ti tiang kan rak suai ṭheh. Khami pawl maw kan neihmi si, kan neih ciami si. Motor pahra tu hung hlah seh ti tiang khan pumh tikah innka inn tiang kan pumh pumh tikah pakhat tu hung hlah seh ti tiang kan suaimi a si. Asinain aana pai kan si lo tikah enforce nak kan nei lo, phu le hna kan nei lo ruang khan pakhat cio pakhat cio nih ṭuanvo kan lak tul, bu pakhat cio nih ṭuanvo kan lak tul, keimah pakhat cio nih ṭuanvo kan lak tul. Cumi kan lak lo si le ziang hmanh khami ka ṭhathnemnak um lo ding. Curuang zaangfah tein kawhhran pakhat cio nih himi hi thupi zat ah ruat in a kan tuah hrimhrim ṭul a si, kan ṭul a ṭul si timi kha nan rak sim a ṭul. Culole ziang hmanh san a tlai lo ding kan tuahmi. Tu Mirang pawl tampi an chimmi cu biakinn ah siseh, inn ah siseh, kan fale upa tel loin lam ah a tli sawsawh, angki bun loin tli sawsawh, bawngbi a tawi tel loin a tli sawsawh minung kan tam tuk. Mah kha miphung hen a kai lo, mah zong kha kan cawn a hau. A cu ruangah atu a chimmi kha kei cu ka duh ngai. Mi tampi a herh lo tiin motor 30 40 inn ah parking kan tuah i kanmah kan sining law kan um hnga maw timi zong kha mi zawn ruah a hau. Kan Khrihfa cu mi zawn ruah nunphung kan si. Mah kha kan si lo tu nih kanmah lawng ca kan lak kan si. Mah ruang kha kan tong si. Caan tialmi kha zeidah a cost pakhat ah individual ca maw si, bu ca maw si, kan community ca maw si timi khi cost fai tein kan theih lo ahcun inn le pang ka chim ka duh. Kanmah ruangah bupi nih Laimi vialte kha a ṭhihkhaih ding kha kanmah nih hrial ding si. I biana atu nan nan chimmi pakhat ah ngakchia hna angki loin an tlong sawh ngakchia kum 12 tang inn hna anmah lawng tantak ti bantuk cun mi zohdawh loin zuri le sa eimi hna lungyi saluai tai in vak sawsawh khi bantuk hna kha Mirang nih an rem lomi si. A pakhatnak ah chim ka duhmi cu ṭih hlah u. Mi pakhat nih mi ra pawl nih nan ṭih maw, nan lau maw an ka ti, ka ṭih lo. Ka ti. Ṭih naisai ding si lo. Chin miphun cu ralṭha mi kan si. Kha bantuk maimai nih ka intimate an ka tuah kho lo. Timi kha Chin miphun dirhmun nih chim ka duh. Cun a pahnihnak ah mah kong he pehtlai in Kan Chin miphun hi zawn kan i ruat hna i thil pakhat a cangmi khi miphun nih kan i lak tuah tu cu miphun bak i a chim caah khan miphun pi i kan dir ve a hau. Tahchunhnak ah a dang zuri maw DUI maw thil tete khi a phanh tikah miphun nih kan i lak tawnmi khi a ṭha lem lo. Zeicahtiah cun Mizoram khi zoh hmanh usih law kanmah khika Chinmi Mizoram ah ummi pakhat kan i thilsual tuah tikah Mizo pawl nih khuacha tho an ka ti i an ka thawn tawn. Mah kha kan rak duh lo ngaimi a si. Individual case i a kal a hau. Mah kha kha Chin miphun huapi khan nan ka ti kho hna lo tiah advocacy fakpi kan rak lutmi a si. Cucaah cu atu kong tu khi cu aho thla tuah organization i maw tuah asiloah bu i maw tuah asiloah mi tlamtling lomi maw tuah timi kan thei hna lo. I kan thei lo tikah mah kha hlawtpiak i chiapian dih kha si ko. Kan theih bantuk i an ka dawt lo an ka duh lo ngaimi zong cu kan um ve ko lai. Sihmanhsehlaw a ka dawtmi le hika i an ka welcome i Chin miphun an ka duhmi kan tam deuh. I hika lei hi kan chim bantuk i no news is good news an ti bantuk i thil ṭhami tampi kan tuah ve ko hna. Siangngakchia pawl fimthiamnak ah ṭha te i hika pawlnak man i a lut khomi kan um. Rian lei ah kan fel i fakpi kan tuah hna i company vialte nan ka duh hna. Cun kan church zong ah ṭha te kan dir hna i building zong tampi kan dir hna. Kha pawl vialte kha news ah cang lem lo. I thil pakhat te kan thei lomi news pi a cangmi kha kanmah rian tu cu mah kha zeiti kha kan phih khawh hna lai timi tu kha mah kha counter i TV hna va cuang i news ah hna va kal le va phuan leng dih khan a si lo tiah ka ruah. Cucaah cun mah Fox News nih khan ka au hmasa i hi ka Chin community an ra hlan ah khan respond tuah hna lo ka ti. Ka respond kho hna lo. Mi thei lomi nan tuahmi si a ka respond la hna i kan tuah ko lo ma hi dai ding si tiah kan chimmi si. Ema kha one way or another hi ka ka hi they managed to get out to the news tiang kha simi si. Cucaah cun Kan minung kanmah he zei bantuk minung na si ding na si bik kan i theih hna a hau. Nizan timi ah kum nga kum ruk a ra ah hika a rak phanmi kan si. Cucu a phanmi nih cun kan rak phanh le cangka te anmah Mirang pawl nih an ṭhek tampi kum saupi ṭhek an rak pek i an khua an ram an rak pek i an rak i khon ciami footstep a eimi minung dirhmun deuh ah kan dir. Kha bantuk minung nih khan kan rak phan riangmang i kanmah tu si zia lawng i kan nun i anmah Mirang tu pawl an siarem lai maw zeitindah an nun can zia dah ti kan ruah ve lo i kan duh ning paoh kan nun kha a ṭha lai ka timi kha mi tampi khua kan ruah hna hau. Zeicahtiah cun Mirang nunning le kan nunning aa dang tuk. Upama inn kan cawk i inn kan inn kan lo cungah thing kan hau kho kho lo kan tuah kho kho sihmanhsehlaw kan pawng kan kam nih tah an siarem lai maw rem lai lo timi kha kanmah zawnnak in mi zawn zong kan ruah ve hna hau cu. Annih saupi thingkung dawhdawh an rak i cinmi ram ṭha te an rak i cinmi kannih nih tu paoh i thing kan hau lo an ngaihchia tuk lai cu ci Mah kha kan ruahpiak hna hau. Cun sa Elijah nih cun ah kan ral ṭha tuk zeihmanh kan rel lo tiah a ti a ṭha ko a hmaan ko kan ralṭhatnak kha thil ṭha kan tuahnak ah kan ralṭhat ding a si. Hi bantuk mi sarem lonak ding le kan duh paoh kan um ve freedom ram cu American si this is American ti bantuk i kan duh paoh kan kan ton i anmah an ngaihchiat ding kha kan i ralrin bak ding si. Cucaah cun zeipaoh zong sia thil zeipaoh kan tuahmi tete hi hika kan pawng kan kham kan um kan nga he a rak um ciami hna pawl hi ta kan hnawh hna lai maw an lung kan lawmhter hna lai maw tihi biapi lio ruat ve hna usih. Bia Khrihfa kan si kan ti ṭung ah kanmah zawn lawng kan i ruah ahcun kan Khrihfa sinak cu tah a man um kun lai ma zohchun awk kan tlak lai ma. Cucaah cun Zeipaoh a si zongah kan u le kan pa hika he khua a ruat taktak i miphun dawtnak kha a rami nan zapi nan si ko ca hin nihin ah CCI nih zawnruahnak ngai tein thil a dirpimi zong hi nanmah cu zong nih khua ruat u law kan thlo kho ti hna lai lo sihmanhsehlaw cun pakhat thil ka vun duhmi cu American pawl minung nih thil an tuahmi le kan thil tuahmi zong hi aa dang hrimhrim lai. Anmah nih a tuan minung pakhat that hna selaw a hmual a um ding le kanmah hika i a ra chommi refugee an kan chom chommi an footstep ai chommi nih minung pakhat kan thah hna cun a hmual um ding kha a lang tuk lai. Cucaah cun an tuah ve ko pek, party an tuah ve ko pek, kan tuah ve ko lai timi nak kha ca khan an tuah ko zongah kan nih tu kha cu ziaphial deuh in fimkhur deuh in kan um ko lai lo maw timi te kha kan zapi ruat ko hna sih law zeicahtiah cun zawnruahnak lungthin ruah sa hna sih. Mibu pakhat ah Keimah ka si, phone number cu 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 si, mah address hi cu ni cu thla cu ka cawk i cu tik cu thla cu ni ahcun thlacamnak tuah ka duh timi kha innpa vialte kha ca pe dih hna usih law cu ṭimpin simu te kan tuah ahcun Mirang pawl hi theizian kan thiam lai ti hi ka ruah. Upama kan chimh ta hna lo i direct i thil kan tuah lengmang tikah hin phundang phun kan hmuh tawn. Cucaah cun inn luh lai te zongah ca pe hna usih nembu kha a ṭial thiam nih ṭial piak hna selaw pe dih hna usih. Southside ah hin Tuluk pawl inn 300 hrawng an um bal ti si. Mah cu ahcun a ka chimtu nu hi Spanish a si i hika kum 40 um cangmi a si i hika ah anmah cozah he pehtlai rianṭuanmi a si. Cuacun kanmah bantuk hin rak si ve rua. I mah kha Mirang nih rel hna lo i mah kha khan an ṭhawl dih hna tawinak an cun an ṭhawl dihmi hna cu kal u ti khi si lo um kho lo kan tuah hna. An nek neih hna. Oh, mah kha pakhat kan theih ding. Cun nikum ah Perry School i Superintendent Dr. Li Liu nih a kan timi cu sianginn nih atu i drugs te hna cun discipline ngei lo kan fale mi velh hmang te hna kha an um tikah hika minung local minung nih an in duh hna lo si cun nan um kho lai lo kan ti bak mi si. Cucaah cun sianginn pi ah khin kan fale kan kalter duh hna lo tiah Mirang nih khen ti hna sehlaw kannih cu umnak kan ngei lai lo. Kan do kho hna lai maw? Do kho hlah. Cucaah cun kan umnak hmun hi kanmah i kan sersiam lo ahcun umnak kan ngei te lai lo. Kan inn hi um kan duh le nung kan um kho te men lai lo. Cucaah cun kan thazaang fun hna usih law ruahnak ṭha ah rianṭuan ṭi hna usih timi kha kan chim ka duh. You get together, you talk about problems, you work together to come up with solutions, and that's really what it takes. It's going to be a long process. I'm an immigrant. I came here when I was 8 years old. I understand it takes time, and we all have to be patient. The South Side community needs to be patient and open because, hey, nobody else is coming to the South Side investing in their communities, in their businesses, or in their homes. So it just takes time. That's it. Thank, Thank you. ဒီဟာက immigrant အသစ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီဟာကလည်းအရင်တော့ကလည်း Hispanic တို့လာတဲ့အချိန်တော့လည်းကြုံခဲ့တဲ့အရာဖြစ်မှာပဲကျမတို့ကဒီသစ်တွေဆိုတဲ့အခါကျတော့ခုကြုံနေရတာပဲဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီဟာကလည်း passing ဖြစ်မှာပါကြားတယ်။အဲကျမဒီအရေးကြီးဆုံးပြောချင်တာကတော့ကျမတို့ရုံးမှာခုနပြောခဲ့တာပေါ့နော်ဒီအာ police တွေကလည်းဖြစ်ဖြစ်ဒီမတရားဆွဆွဲတယ်လို့ထင်နေပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ရုံး Marion County Prosecutor ရုံးကိုသူတို့က charges တွေနဲ့လာတင်ကြတယ်။တကယ်လို့မေးခွန်းရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမကိုဆက်သွယ်လို့ရတယ်ကျမကအဲ့ဒီ detective ပဲဖြစ်ဖြစ် police တွေကိုပြန်ပြီးတော့မေးကြည့်ပြီးတော့ဒီကအမှန်ရလား digital လို့ရလားဆိုတော့ကျမကကိုကိုပြီးတော့ကြည့်ပေးနိုင်တယ်တရားရုံးရောက်ပြင်ပါတော့အဲ့ဒီဟာကိုကျမအဲ့လိုမျိုးမျိုးလေးကိုလုပ်ပေးနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောပြချင်တယ်။နောက်တစ်ခုကလည်းဒီဒီချင်း community မိသားစုအတွက်လိုအပ်တဲ့တကယ်လို့ဒီ basic ဥပဒေပေါ့နော်အခြေခံ US မှာရှိတဲ့ basic တွေကဘာတွေဖြစ်တယ်လဲ DUI law ဘာတွေရှိတယ်လဲကလေးတွေကိုထိန်းသိမ်းဖို့ဆိုရင်ဘာတွေရှိတယ်လဲဘာကဖြစ်ဖြစ်တယ်လဲဘယ်ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုကျူးလွန်သွားတာလဲအဲ့ဒါမျိုးတွေဘာတွေကိုတင်ပြစေစေချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ရုံးမှာရုံးကနေတစ်ဆင့်ကျမတို့အားလုံးတင်ပြပေးလို့ရတယ်တရားကြောင့်နေပေါ်လည်းဖြစ်ဖြစ်ဒီစင်တာတွေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီအမှုမဲတော့ပေါ့နော် DUI အမှုပဲဖြစ်ဖြစ်ရန်ဖြစ်လို့ခံရတဲ့အမှုပဲဖြစ်ဖြစ်အမ်ဒီလိင်ပိုင်းဆိုင်ရာမှားယွင်းမှုပဲဖြစ်ဖြစ်ကြိုတင်ကာကွယ်အောင်တရားရုံးမရောက်ဘူးကြိုတင်ကာကွယ်အောင်ကျမတို့ဘက်ကနေပြီးတော့ပူလို့ဖို့အစဉ်နဲ့ဖြစ်တယ်တကယ်လို့တင်ပြ